Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирусэн сэрен туннэысен шаерамы эшшо но чурытэсь куронъёс пуктэмын. Поездэн но самолётэн вуисьёсты полициын ужасьёс, эмчиос но волонтёръёс пумитало. Туннэысен Глазкаре пырыны-потыны нимысьтыз лэзись ужкагазъёсъя гинэ луоз, сюресъёс вылын КПП-ос усьтэмын. Кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрлы та нуналъёсы 30 ар тырмиз. Артистъёс юбилейлы чаклам концертсэс выжтӥзы. Туннэ, 17-тӥ оштолэзе, элькунамы коронавирус ньыль адямилэн шараяськиз. Огъя лыдпусъёс таӵеесь: 62 адями висе, куатез Янаса эмъяськонниысь поттэмын, куинез улонысь кошкиз. Туннэысен кужмоятэм режимъя уж мытэмын элькунысь чугун сюрес вокзалъёсын, станциосын но аэропортын. Элькунамы поездэн но самолётэн вуисьёсты полициын ужасьёс, эмчиос но волонтёръёс пумитало. Ижкарысь вокзалын радъям уж сярысь учкыны ӵектӥськом. Туннэ Ижкарысь чугун сюрес вокзалын быдэс эмкомплекс лэсьтӥськиз шуыны луоз. Татчы кӧня ке палаткаос интыямын. Одӥгаз ОРВИлэн симптомъёсыныз висисьёсты эскеро, мукетаз температура мертало, куинетӥяз анкета гожъяло. Уж нуо волонтёръёс, эмчиос, полициын ужасьёс. Ужлэсь мынэмзэ эскериз Элькун тӧро Александр Бречалов. Вот то, что вы видите, это теперь каждый день, и мы развёртываем это по всей республике. На всех вокзалах крупных, на станциях будут работать бригады и группы, и уже это происходит. У нас в настоящий момент за сутки 64 человека прибыло из Москвы и поездом, и 28 аэропортом. Всем им вручаются предписания о том, что они должны находиться на карантине. Озьы туннэ поездэн Москваысь бертэм кык воргоронъёсты паласькись висёнъёсъя эмъяськонние келяно луиз. Соослэн температуразы ӝутӥськемын вал. Одӥгез эмэскерон пыр потыны пумитъяськиз, но полици сое кужмысь скороен келяз. Та нуналъёсы кужмоятэм эскеронъёс луозы, шуиз тӧро. Малы ке шуоно, коронавирус элькунамы палэнысь вуэ. Туннэ шаерамы чер эшшо ньыль муртлэн зэмаз. Огшоры учыр: Ижкарысь кык семьяос вахтаысь вуэмзэс пусйыны пумиськылӥллям. Нош одӥгез пӧлысьтызы висись вылэм. Александр Бречалов нош но нош вазиське мукет каръёсысь лыктэмъёслы Удмуртие вуэмзы сярысь экранэ поттэм телефон номеръя жингыртыны. Вазиськыны куре сыӵе адямиослэн бускельёссылы, тодмооссылы но. Последующие две недели для нас контрольные, ключевые, определяющие. Если мы сможем на контроль поставить и перевести в режим карантина пребывающих, то мы выйдем в нормальный, через 2-3 недели мы имеем шанс выйти в нормальный режим жизни. Но сейчас тотальный контроль. Повторюсь, сосед приехал, пошёл на работу, сообщите. Вокзалын кадь ик уж радъямын аэропортын но. Москваысь, Санкт-Петербургысь вуисьёсты доразы пукон сярысь постановление сётъяло. 14 нунал ӵоже соосты Роспотребнадзорысь ӧнерчиос чаклалозы. Элькунмы та дыре нимысьтыз саклык аэропортын но вокзалъёсын ужась волонтёръёслы висъя. Соос зэмос кышкытлыкен пумиськоно луо. Соин карантин вакытэ та егитъёс доразы уз улэ, соосты гостиницаосы интыялозы, сюдозы, тазалыксэс эскерозы. Кышкытлык азьын туннэ эмчиос но. Та дыре элькунысь 450 докторъёсты, кинъёс кусыпъёс возё черламъёсын, дунтэк сюдо. Вордӥськонысен соосты но мылкыд каремзыя кунокуаосы интыялозы. Семьязы сярысь сюлмаськонэз элькунмы быдэсак ас вылаз басьтоз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Туннэ нуналысен Глазкаре пырыны-потыны нимысьтыз лэзись ужкагазъёсъя гинэ луоз. Глазе пырон сюресъёс вылын чаклан-эскерон пунктъёс, КПП-ос усьтэмын. Соос уен-нуналэн ужалозы. Полици но санитар врачъёс карысь потӥсь, каре пырись котькуд адямиез, машинаез эскерозы. Пырыны лэземъёс пӧлын Глазкарын пропискаен муртъёс, ужаны мынӥсьёс но сиён-юон ворттӥсь транспорт. КПП пыр озьы ик лэзёзы пассажир автобусъёсты. Но соос адямиос куремъя город кузя уз дугдылэ, вокзалын гинэ. Нош отын лыктэмъёс санитар пост пыр ортчозы. Таӵе амалъя ик вордӥськонысен ворсамын луозы Ижкар, Можга но Сарапул. Пичи Пурга но Дэри ёрос эмъяськонниослы кузьым лэсьтӥз Огъя Россия партия. Отчы сизьым интыям автомобильёс вуизы. Та ёросъёс юнме быръемын ӧвӧл, отын коронавирусэн черъялэмъёслы интыос дасямын. Дэри ёрос эмъяськонниын ужасьёс автомобильёс вужмемен шугъяськонъёсын пумисько. Ёрос паськыт вӧлдӥськемын. Та вакытэ больницаосы адямиослы ветлыны лэземын ӧвӧл. Соин ик эмчиос асьсэос пациентъёсты доры потало. Выль автомобилен врачъёс висисьёслы эмъюмъёс вуттыны, карантинэ интыям адямиос доры эскеронэн вуыны ӝог быгатозы. Чакласьком, что со луоз поддержка именно врачъёслы, соос ужам бере гуртазы должны вуыны, и, конечно, и мукет населённый пунктъёсы ӝоггес вуыны висисьёс борды. Коронавируслэн вӧлмеменыз сэрен ыштонъёсъя ӟеч предприятиослы кун ласянь юрттэт сётон паськыта. Удмуртиысь Кун Кенеш ужбергатон удыслы выт тыронъя капчиятонъёс юнматӥз. Соосты шаерамы ужась 10 пала предприятиос басьтыны быгатозы. Гурт возёсъёс капчиятонъёс улэ ӧз шеде. Соос пичи но шор-ёзо ужбергатонлэн куронъёсызлы туннэ уг тупало. Но оскон вань, матысь дыре со куронъёс воштэмын луозы шуыса. Озьы гурт предприятиосты но ужбергатӥсьёс радэ пыртыны луоз. Нош али шаерысь гуртъёс бусыосын тыршо ни. Туннэ нуналлы ог ӝыныез гырем муос утялтэмын, 8 процентэз валэс юос киземын. Гуртын улӥсь калык кисьтэк ноку но ӧз кельты на, уз но кельты, мон малпасько. Сыӵе малпанъёс уг марым каро, нокинлэн но ӧвӧл и та выль висёнэн, коронавирусэн, конечно, кышкытлык туж бадӟым. В первую очередь здоровьеез ужасьёслэн. Конечно, инструктаж дасьтэмын вань ужасьёсын. Сыӵе дезинфицирующий средствоос бичамын вань, кызьы вай, сиськон местаосазы, ужан местаосазы, маскаос ваньмызлы обеспечить каремын. Нылпи юртъёслы юрттэт. Удмуртиысь вуриськись предприятиос элькунысь нылпи юртъёслы та вакытлы кулэ луись арбериос кузьмало. Маскаос, школьной формаос вуизы Ижкарысь нылпи юртэ. Сыӵе юрттэт сётыны курыса предприятиослы вазиськиз вал элькунысь промышленностья но вузкаронъя министерство. Акцие пыриськизы ни Ижкарысь кык компаниос, кудъёсыз та вакытэ удысэз воштыса маскаос вурыны кутскизы. Матысь дыре кузьымъёс вуыны кулэ шаерысьтымы мукет нылпи юртъёсы но интернатъёсы. Чакламъёсъя, ӟеч карон уже дасо предприятиос пыриськозы. Нылпи садъёсын 700-лэсь трос дежурной группаос усьтылэмын, отчы 6600 пала пиналъёс ветло. Дышетонъя элькун министрлэн Светлана Болотниковалэн верамезъя, нылпиосты отчы кельтон понна анай-атайёслэн ужысьтызы нокыӵе справкаос кулэ ӧвӧл. Садикъёсын чурыт санитар режим пуктэмын. Заведующийёс но ужасьёс одно маскаосын ветлэм, дезинфекция ортчытэм понна кыл куто. Соосты басьтыны коньдон тырмыт висъямын. Туэ тулыс пӧйшураны уз луы, сыӵе пуктэт юнматӥз Элькун тӧро коронавирус вӧлмемен. Пӧйшуран вакыт 25-тӥ оштолэзе кутскыны кулэ вал, но кыстӥськыны 4-тӥ куартолэзёзь. Пӧйшураны лэзись кагазъёсты инкуазез утёнъя элькун министерствое почта пыр берыктыны луоз. Нош тырем госпошлинаез мукет дырлы кельтыны яра. Чакламтэ интыосысь жуг-жагез утялтон азьланьтӥське элькунамы. Туэ 15 ёросъёс оглом 37 миллион манет басьтозы. «Экология» йӧскалык ӵектослы луыса, огъя 50 жагтӥськем интыосты утялтозы. Тужгес трос, 20-лэсь ятыр свалкаосты Кизнер ёросысь быдтозы. Уж озьы ик Алнаш, Вотка, Дэри, Дэбес, Кияса но мукет ёросъёсын мыноз. Та дыре элькунамы ог 400 гектар вылын 408 чакламтэ свалкаос лыдъясько. Со сяна, нимаз уксё, 75 миллион манет, висъямын Пичи Пурга но Якшур-Бӧдья ёросъёслы. Отын 6 гектар вылысь кык бадӟым свалкаосты утялтыны кулэ. Россилэн азьмуртэз Владимир Путин Быдӟым Атыкай ожын Вормонлы 75 ар тырмон парадэз берлолы выжтон сярысь ивортӥз. Сыӵе курон улосвылъёслы но сётэмын. Парадлы дасяськонэз али кутскыны кулэ, шуиз азьмурт, но пандемия сэрен сое 9-тӥ куартолэзе ортчытыны нокызьы уз яра. Кышкытлык вань вирус уката но вӧлмоз шуыса. Чакламъёсъя, Москваысь парадэз 24-тӥ инвожое выжтозы. Фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрлы та нуналъёсы 30 ар тырмиз. Артистъёс юбилей чаклам концертсылы кема дасяськизы. Но кылдэм югдур радлыке воштонъёс пыриз. Толэзь азьвыл гинэ ай «Айкай» театр юбилеезлы сӥзем концертлы гижысь-пиньысь репетициос ортчытъяз. Учкисьёссылы артистъёс паймымон программа дасязы, репертуарзэс выльдӥзы вашкала калык кырӟанъёсын. Нош табере «Айкайлэн» репетици юртазы крезьгуръёстэк буш, чалмыт. Котькуд нунал репетициос ортчо вал, малпаськом вал, тани июнь толэзьлэн кутсконаз милемыз витё Петрозаводскын. Дуннеын кылдэм югдур сэрен ваньмыз воштӥськиз. Табере та залын шимес но мӧзмыт, мылкыдзэ усьтэ театрлэн кивалтӥсез Пётр Данилов. Театрлэн юбилей нуналэз артистъёстэк но крезьгуръёстэк ортчиз. Нырысьсэ таӵе мӧзмон югдуре шедьтӥськиз, ноку но таӵеез ӧй вал, куке коллективен уд пумиськиськод, куке ог-огды уд адӟиськод, шуом, куке уд чузъяськы крезьгур куара. Война быремлы 75 ар юбилейлы пусйыса но, таӵе солдат келян, рекрут кырӟанъёс, удмурт кырӟан люкетъёс, калык кырӟанъёс, туж сыӵе пушке, сюлме пыӵась кырӟанъёс дасямын вал. Но озьы ке но «Айкай» театрысь артистъёс гуртазы тэк уг пуко, быгатонлыкъёссэс юнматыны тыршо. Пукиськом ке но али ваньмы гуртъёсамы, милям сюлэммы висе та концертъёс пумысен, малы ке шуоно, концертмес тани октябрь толэзьлы вал выжытӥм. Но ми дорамы пукиськом ке но, ваньмы ужаськом со бордын. Мон гожъясько, нотаосын вырисько котькуд нунал. Осконъёс всё равно вань. «Айкай» театрмы туннэ нуналлы 30 ар вискын шедьтӥз аслэсьтыз яркыт творческой интызэ. Калыклы кельшымон, удмурт калыклэсь крезьгур культуразэ, вылтуссэ, эктон сям-йылолъёссэ, ваньзэ со мукет синмын возьматыны быгатӥз туннэ нуналлы. Матысь дыре «Айкай» онлайн амалэн ужалоз. Артистъёс учкисьёссэс видеоосын шумпоттозы. Нош юбилейлы сӥзем концертсы коньывуон толэзьлы чакламын. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Кызьы ортчытӥськоды ваньмон дырдэс? Та юанлы валэктон утча «Эктоника» ӵектос. Солэн ёзчиосыз выль клип кылдытон бордын тыршо. Котькуд мылкыд карись быгатэ крезьгуро адӟытонэ сюрыны. Кызьы, тодо ӵош ужан эшъёсы. Ӵуказе нунал дорын ну монэ кузьма мыным чебори буёлъёсты. Кемалась ӧвӧл «Эктоника» ӵектос мерлыко вотэсын кык концерт возьматӥз. Артистъёс нокытчы но ӧз ветлэ, доразы ужазы. Нош табере выль малпан кылдӥз: воштыны видеоклип. Кырӟан дась ни. Ук но миськи, выж но миськи, отӥ миськи, татӥ миськи. Карантин та кыльтӥз ни, а кыльтӥз ни. Та пӧрма. Ну, со сыӵе удмурт шӧмо, рос-прос фольклорной пӧрма лэсьтэмын, но Влад сое лэсьтӥз туала шӧмо кырӟан. Ну, шулдыр кырӟан, оскисько, сыӵе шулдыр мылкыд курдатоз вирусэз но уллялоз сое ми дорысь. Алина Антоноваен ӵош выль кырӟанэз быдэстозы мукет тодмо удмурт артистъёс. Вань уж радъяськоз онлайн амалъя. Куаразэс гожтыса интернет пыр келялозы. Сейчас многие медийные звёзды делают не только каверы, не только делают какие-то совместные выступления, а придумывают песню именно специально на тему карантина. Ну, мы подумали, а почему бы и нет? Почему бы нам тоже не сделать свою песню? Всё, я написал музыку, Богдан Анфиногенов написал слова, мы раскидали всем нашим артистам. Клипе котькуд мылкыд карись быгатэ пыриськыны, со понна видео лэсьтоно. Мар тӥ ужаськоды карантин вакытэ? Кин ке кырӟа, эктэ, спортэн выре, утялтӥське. Куронэз одӥг: серем пыр но учкымон мед луоз. Та дыре уно видеоос куэмын ни. Гожтэм ужъёсты витё арнянуналозь. Пыр-почгес тодыны луэ мерлыко вотэсысь «Эктоника» огинлэн бамысьтыз. Лена Слесарева, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.